Premiarán los mejores reportajes sobre naturaleza en Bolivia con 10.000 bolivianos. Se lanzó la convocatoria para la 24ª edición del Premio al Reportaje sobre Naturaleza, que busca destacar historias periodísticas sobre biodiversidad, sostenibilidad y desafíos ambientales en Bolivia. Pueden postular trabajos publicados entre el 1 de julio de 2024 y el 1 de julio de 2025. La fecha límite de entrega es el 7 de julio. El certamen, organizado por Conservación Internacional Bolivia y otras entidades, incluye talleres, un foro y premios de hasta 10.000 bolivianos, con una ceremonia prevista para agosto. ATV explica.